Ramchandra Ghat hapai khe no welcome to Ramchandra Ghat ni mai sisi sinai. Solar tango khipe rinai, another. Solar, solar project babo tongkha. Seasonal change. Joto thik tongo le, Doctor Babu? Nini room rok joto thik tongo le? Thik tongo, sir. Twi rok thik tongo, sir? Kaisa iron, iron remover. Iron remover na, saka. Omono ang saka oro ni DWS ni, DWS ni ko executive engineer ang kok salaikha, ebong CM ko sir rok thik tongo. CM engineer saka. Aro pharmacy kwrwi sir. Last 2 bosor dhore ang phaikhe join khe na requirement ni. Nwng tam tam nang, chini MLA ni. Do. Sir, tamni bagwi tini o Baijalbari sakham nogo norok kisa yapri mani ba visit khlaimani? Belai hambai joto media rokno. Puilano hambai rwo chini ujani o Bidhan Sabha ni MLA no. Ang oro tini ano o jaga borok, oro football match bo tongo. Tei oro chini ang bo Khowai ni no, bo bo Khowai ni MLA, ang bo Khowai ni MLA no. Aboni bagwi no chwng chini Khowai no chwng buini sai kaham khe naithothok khe tisanai mili laio, yak bai yak mili laio. Politics alada, development alada. Aboni bagwi no kono difference kwrwi. Je je nangmani chini Baijalbari ni o jaga hospital o tei chini onek somosya tongo, school somosya tongo. Chwng bwskango chwng bo bai thansa khai chwng samung tanglai chini o je somosya tongma rokno chwng somadhan khainai. Aboni bagwi no chwng tabuk naimani. Je je komi tongmani, o komi rokno chwng mili laiwi jotono chwng puron khainai. Sir, khe lukurokno tam saklai nang, Baijalbari lukurokno tam saklai nang? Chwng tini sakham nok berai naimani karon khe chini sakham nok jero Baijalbari PHC tongmani mo boundary tabuk bo kwrwi kho. Hwnkhe oro nini je twi, je oroni je supply o aro iron belai kwbang. Hwnkhe omono janok jakha, hwnkhe tini chini borom gwnang minister phaikha, chwng belai kheno hambai ma rio, tamni hwnkhe bo nai thangkha. Hwnkhe chini oro kaisa tabuk PS wngnai, Baijalbari outpost omo full fledged PS wngnai. Hwnkhe oro je o compound joto jaga no mo hospital ni, hwnkhe oro police ni department ni kunu bo kwrwi, home department kunu jaga kwrwi. Hwnkhe NOC maya ni bagwi tabuk chwng oro thana udbodon khaimani tongkha. Hwnkhe tini chwng guri naikha chini hospital ni agini kwcham nok abo khali kwlai tongo. Hwnkhe miya ang director bai bo kok salaikha, tini minister saheb bai bo kok salaikha. Datino abono NOC rwui chwng oro thana datino udbodon khlainani hinwi chwng asa khaikha. Tei tini chini minister saheb oro guri naikha. Tei chwng belai khe khusi. Chini Baijalbari ba Ramchandra Ghat ni lukurok belai khe khusi. Chini oro football o bo tini phaikha borokno khatung wngnani bagwi. Tei chini oroni bibhinno jwngjalno bo guri naikha. Aboni bagwi bo chwng belai belai khe hambai ma rio. Ang kha khlaio bini chubama bai, bini yak themangma bai, chini jottoni bai chubama bai chini Baijalbari, chini Khowai, chini Ramchandra Ghat hamari mannai ebong development wngnai. Belai.